Gɔaa. Dɔ̱ŋ ci kɔn bi te tam ni̱n ti a ben bi ram latdɛ, bi ram wä thaal latdɛ. So bi kɔn thil tam kɔ bɛl kɔ rɔ kɔ. Ca dee lar ɣöö dee a baŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy ti go̱o̱r ɣöö dee rɔ kɛ liŋ kä, kä te wee jiɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cä te tam. Ya, cä te tam. Ram nhɔk tëk dee guicɛ. Mi jiɛk thin a bɛ lar. Ciɛ ko̱r kä nɛy. Mi te nɛy kɛ rɛwda wala diɔ̱ɔ̱kda bɛ liŋ ni. Nɔnɔ. Kɔn cia lo̱ŋ ni ɣöö lɛr kɔn rɔ kɔn muɔ̱ɔ̱n naŋ na gua̱a̱r dueer bi kɔn rɔ kɔn moc kɛ wäŋ ti kɔŋ ti guic kɔn rɔ kɔn. Cä na bi naŋ. So ɛn mi ruacɛ kɛ jɛ tɛɛnä. Ɛ ɣöö yɛn ciɛ ma̱a̱r kɔn rɔ kɔŋ ti kulɛ ben rɛɛk tɔ rɛɛk ti tha̱a̱ŋ nath ca dap thi̱n. Kä kɛn kɛn duɔ̱ɔ̱r nɛn ɛn ɣöö rɛɛk mi te thi̱n lɛ ŋu. Rɛɛk mi te thi̱n mi cɔal hustler. Hustler. Wur ni mi bi tëkdu jakä bi gɔaakä duɔ̱ɔ̱p kua tëkdu wur kä cɛ bi ra̱ny. Cɛ te tha̱a̱ŋ nath ci wi̱i̱ a cuäär. Duel kɛn duel nath lät kɛn ti kɔ̱ŋ hustler. Te tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ jiɛɛr cɛ rɔ luɔtkɛ ɛ hustler. Te tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ŋ ci thuɔ̱k ɛ gɔ̱a̱r cikɛ certificate ni kiɛn jiäk cɛ rɔ luɔtkɛ ɛ hustler. Media bä te tha̱a̱ŋ nath ci rɔ kiɛn rieny rɛc ɛmɛ ci raan duɔ̱ɔ̱r jiäk cɛ gɔaa kɛ jɛ hustler bä. Dee thiecdä kula ɣöö tëë mi yɛn a liŋ Illuminati. Illuminati ŋäc yɛn car kɛ diaal. Ɛn ɣöö car mi ci coth yɛ tɛ cäŋ ken kuändɛ cam i̱ ci ji̱n raar Illuminati. Ŋäc yɛn car kɛ thiec ni yɛn puɔ̱nykun mi ci kɔn ku cop rɛɛk tɛ. Tëëkɛ mi cual Illuminati. Illuminati ŋäc yɛn ɛ ɣöö symbol kɛ kɛ ŋunä. Yɛn gaat Gambɛl, yɛn gaat ma diaal, yɛ lueekä. Cia tha̱a̱ŋ kä Illuminati, tha̱a̱ŋkun ti a gua̱a̱. Kä ci raan kuän Illuminati, ci raan cam. Buar mi tit di. Ku raan ci ta̱a̱ŋ support kɛ kuän mi ci rom. Ci ŋuan nɔ di pɛl, ci di pɛl guur Kuoth, dɔ̱ŋ dee Kuoth ji̱ lep rɔɔdhi, dee te mi ji̱ki. Tëëkɛ mi cual gay. Gay. Yɛn puɔ̱nykun tɛ yɛn gaat ma diaal cä nɛn tɔ ci raan thal ɛn thɔl kɛ cop jɛ lɛɛr dɔ̱ŋ di lan ti gɔw ti ca̱a̱p ti nyin malkä dɔ̱ŋ di follower ku jek di rɔ jek mi cam thi̱n. Ci kɛn ci ŋiɛth mi ci lɛ ca ɣöl ku support Illuminati kɛ tin yɛn ti kun moc kɛ thɛr tɔn yɛn wun tɔ kä moc yɛn kun kɛ thi̱tianä. Nyoth yɛn ŋu ca wä lɔcdɛ ɛ biu ɛ hustler ŋa̱ jɛ biu jɛ kɛ yɔ. But ɛn i̱ jɛn hustler di ci hustler i̱ nyan mɛ di luny ni rɔ la ciek ɔ. Kä mɛ kua mɛn lɛl ɛ bɛr i̱ cua nyiŋ leer kɛ lät. Mɛ ku yɛn wä mac ni mɛn ɔ kɛ thi̱tianä kɛ go̱r kuan. Lueekɛ rɔ̱kun. Fan ni te la̱t kɛ tɔ̱ lo̱o̱ wa mac ni mɛn kɛ nyin puɔ̱nynikiɛn cikɛ fan ni cia thany kä gay. Kuk yɛn na ɣöödi ɛn wut. Dee jal la ciek bä thilɛ riɛk ɛ jɛn ku yɛn ɛ liɛl yɛn puɔ̱nykun cäŋ bi yɛn bi̱i̱ within jiäk kɛ bi̱i̱ within ti ku yɛn nyuɔ̱n ni car gua̱n jiäkni ɣöö ba ŋa̱c ɛ ga̱a̱n kɔn kɛnɛ guɔ̱ɔ̱r guɔ̱ɔ̱r kɔn. Ɛn ɣöö dee wut rɔɔdɛ loc ɛ la ciek thilɛ mi yɛrɛ. Ɛŋu lɛ yɛn nya nyuth simple ti ci guecdiɛn ci kɛn gɔw, ɛŋu lɛ yɛn nya nyuth, ɛŋu lɛ yɛn nya nyuth mi guam mi ci kɛn gɔw cua kɛ nyuɔth ɛna. Kä ŋuak mi gɔw kɛ la mi ka lɛl kɛ cua na wiaa bɛlɛ. Kɛ ku yɛn kɛ follower tɛ kɛn iri lɛn ŋuɔth ŋuɔth ciet tɔ. A link kɛ na kɛ follower cäŋ lɛ raan mi jiɛk ben yɛn nhial bi yɛ raan mi guic. Cia luäŋ ni yɛ. Yɛn gaat Nuäär diaal liŋ thok Nuäär ni mɛ. Ɛn a gat mi ŋäcɛ ɣöö te ɣöö dee luäŋ kɛ duec ɛ wä piny a. Wa gat jek lɛ dee mi jiääk mi ci nɔmɔ bɛ jɛl duec kɛ duec mi jiääk. Kɛ tëk Nuäär mi wal ŋa̱cɛ gua̱n, kuacɛ gua̱n bɛ jɛl duec. Kä bi nɛy nhiam gua̱n. Man jiök ni mɛ ɛ duŋ Illuminati, ɛ duŋ ceitan. Gatdu dee ceitan support wandɛ. Mi kɛ yɛn ji̱ dhɔaal ceitan lueek ro̱o̱dun ŋuɔ̱t ɛ bɛ rit man ci ɛn fathi mi wa wä ro̱la. Yɛn te yɛr na tɔ yɛr yɛn na. Nyuth yɛn gaat ci rɔ kiɛ lot. Moc yɛr rɔ kɛ thi̱tianɛ. Moc yɛr rɔ kɛ wäth. Kä kɛ yɛn wuni bia bi̱i̱ wuni kulɛ jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn hustler. Ci hustler yɛ nyɔn. Ci yɛ nyan. Ci a go̱r yio̱n thɔl. Ci wi̱cdun thuɔ̱k. Cic. Yɛn ŋa̱a̱nɛ. Lueek rɔ̱kun ɛn ram ku rɔɔd loc kɛɛliw ci lɔcda tɛth cäŋ mɛ ɛn a guic. Kɛ kui̱c ɛmɔ ku support ɛ go̱r kua̱n. Okay. Lueek rɔ̱kun. Lueek rɔ̱kun. Cä thuɔ̱k ɛ jɛn ɛmɔ la̱r yɛ mɔ. Kuak Illuminati cua bi wä thi̱n kui̱ yɛ luɔ̱ɔ̱nikiɛn nɛ mɔ mi cua lɛ gay sign. Gay sign. Ɛn ɣöö bi yɛn rɔ̱kun moc kɛ makeup ni ŋu kɛ ŋu moc yɛ rɔ̱kun kɛ thi̱n kɛ moc yɛ rɔ kɛ wäth. Jɛn cal ciey tin. Gay. Kä mi ku yɛn cal in jiɛtdɛ lam guut video kä dun lam jɛ wi̱i̱ a muɔc ruac bi yɛn a jiök di. Ɛ inɛ mɛ kunɛ lɛ tɛn kunɛ lɛ lon ɣä to̱ di̱t i̱. Ɛ gaat kɔn ci bi guɔ̱ɔ̱r run. Ɔ ya dɔ̱ŋ dee cu gɔaa dee cu jɔc kä di̱t i̱. Yɛn te ci rukut muc thi̱n ɔ cia mɛn cakɛ mac kɛ kuakiɛn. Ci gaat ti ŋuan yɛ diɛl guic ɛ ɣöö mɔ ca yɛ guic ci yɛn gaat ti jiök a lath di. Ɛ buar. Ja la̱t kɛ ni ti bo̱o̱r. Cikɛ rɔ̱kiɛn moc kɛ thi̱n, cikɛ rɔ̱diɛn moc kɛ wäth. Mac kɛn män kɛ cɔwkiɛn i̱ kɛn i̱ ba tua̱cnikɛ lo̱k kɛn tɔ̱ɔ̱cni män. Yɛn cua rɔ̱kun naŋ thi̱n yɛn gaat Africa. Gɔaa bunä. Cua la̱t ni duɔ̱ɔ̱r kä thilɛ guut. Bi ram mi dua̱a̱r bɛ wä pɛn kä mi jiäk. Gɔaa kɛ kɔn diaal. Cä tekɛ ta̱a̱m. Ta̱a̱ nyuurä ca riɛk kä yɛ. Run wa wä thaal latdä. Thɛm mi go̱o̱rä thi̱n. Can dee pɛlɛ latdä kɛ ti cia liɛŋdiɛn go̱o̱r. But in this time thilɛ mi latdä. You know, cia ro̱ŋ thi̱n. Thilɛ mi latdä. Mi cä mi lo̱kä nɛn nɛnɛ bä yik wä rɛydɛ bä mɛn jiäkdɛ kɛnɛ gɔɔydɛ bä yik lar. Okay, mi jɛn biɛn ram kɛɛl ɔ kä nɛy kɔn ti ca lar crazy ki mental, cä tekɛ mental mi jiäkä rɛydun yɛn nɛɛkä. Okay. Cɛ gɔaa. Nɔmɔ jɛ ruacɛ dɔ̱ŋ bi ruac thi̱n. Cä lo̱k nɛy te lät fan ni kä lät kɛn fan ni kɛ duɔ̱ɔ̱mɛn. Moc raar rɔ sitian, moc raar rɔ kɛ wi̱i̱k. No, no, no. Kɛn wä gɔaa. Kɛn wä gɔaa. Dee kɔn guic thi̱n. Mëë yɛn i̱ dee kukɛ follow. Dee yɛn guic thi̱n. Ram mi duaar mi cin mɔ ca gɔaa ba ja leny ni ti ŋäc ŋuak. Kɛ guur. La ŋäc ni wä dundɛ gɔaa. Gɔaa, ja te mal.